Nyob zoo na, hnub no kuv los hais ob peb lo lus rau tus nyem no phooj ywg ntawm no na. Kuv hais rau koj hais tias peb yeej yog Hmoob ib yam thiab, Hmoob yuav tsum sib hlub Hmoob na. Txawm hais tias Tsheej Muas nkawd ob niam txiv nkawd yuav sib nrauj thiab tsis nrauj los puas chawj nkawd na, tsis yog peb lub neej na. Ua cas koj yuav los muab nkawd hais ua rau tej qhov tsis zoo li no na? Kuv pom li no xwb kuv yeej xav tau hais tias txawm nkawd yuav nrauj thiab tsis nrauj los nyem no puas chawj nkawd, nkawd twb tsis ua cas rau yus es yog vim li cas koj ho yuav los muab nkawd cov duab tso zoo li no na? Kuv hais rau koj, lwm zaug lwm zaug pom lwm leej lwm tus ua los txhob ua li no na. Kuv hais rau koj ua phooj ywg, yog Hmoob ib yam yuav tsum sib hlub na. Kuv hais ib lo lus faj ncaj qha mus rau nyem no Tsheej Muas na. Koj yuav tsum hlub koj tus poj niam thiab ho koj tus poj niam los yuav tsum hlub koj thiab, txhob ua li no ua li no luag teb luag chaw hais hais yus li. Vim peb yog Hmoob ib yam tsis xav kom lawv muab peb cov Hmoob rhuav na. Muab peb cov Hmoob rhuav rau ub rau no xwb, kuv xav tias kuv ntsia tias yog qhov tsis zoo. Neb tej kev sib nrauj sib cav sib ceg ces kuv xav tias neb tso tseg mus na, rov qab los sib hlub hlub tej me nyuam thiaj li nyem no muaj chaw nyob na. Txhob ua dog ua dig lawm nyem no luag tej thuam thuam yus li. Thaum ntej yus yog ib tug neeg muaj koob nrov npe tiam sis mas tam sim no luag tej muab yus ua cav rau qhov tsis zoo na. Kuv yog nej cov ua kwv ces kuv ua nej kwv ces kuv kuj hais li no rau nej cov ua tij, thov zam lub txim thiab na. Thaum kawg no los hais rau koj tus ua tij na, txhob ua dog ua dig li no lawm. Thaum ntej yus kuj yog ib tug neeg muaj koob nrov moo, tsis xav kom luag tej muab yus lub koob lub moo xyav ua dog ua dig li no na. Yus tus poj niam nyob ntawm yus taw yus tuav ces yeej tau xwb na mog. Luag tej muab yus tso ua dog ua dig li no ua rau yus poob koob, poob lub suab lub npe, txhob ua li no lawm. Rov qab los hlub tej me nyuam kom nrog luag muaj niam muaj txiv thiaj tsis ua ntsoj ua ntsuag na. Yus pom luag tej ua ntsoj ua ntsuag xwb yus twb hlub hlub tsis txawj tag. Koj twb mus pab pab lawv peb leeg dhau los lawm, tej zaum koj yeej paub lawm. Tab sis mas kuv pom lawv muab koj poj niam neb cov duab tso zoo li no ces kuv xav tias yog Hmoob thiab Hmoob xwb, yog lawv tseem ua tau li no twb ces nws tsis ncaj ncees lawm no kuv thiaj ua zaj video no tuaj qhia koj hais tias txij hnub no tod yus yog ib tug neeg muaj koob nto moo kom txhob ua li ntawd ntxiv na mog.